Ih hnoi nyei Ging-Sou waac yiem naaiv Cong-Mengh Waac 30 zaang da'7 mingh taux da'9. Tin-Hungh aac, yie oix tov i nyungc meih. Yie maiv gaengh daic naaiv deix i nyungc, tov maiv dungx ngaengc maiv bun yie. Tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go yie. Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Nziex yie duqv nyanc beuv yaac maiv nyiemc Ziouv ziouc gorngv, Ziouv se haaix dauh? Fai nziex yie jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv, bun yie nyei Tin-Hungh nyei mengh maaih uix.